Үтүө күнүнэн күндү истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит бу эһиги оттон тэтим чааһа диэн биирин истэ олороҕут биирибит биир чаас устата барыаҕа уонна үс түһүмэхтээх буолуо бүгүҥҥү эфирбит. Оттон бүгүн студия Мария Новгородова уонна Николай Слепцов үлэлииллэр биэриини Прокопий Хабаров ыытыаҕа. Кэпсэтэр темабыт оттон бу быйыл сүрдээх улахан өрөгөйдөөх улуу кыайыыбыт 80 сылын көрсө нэһилиэк олоҕун туһунан кэпсэтиэхпит. Манна нэһилиэк хайдах тугунан тыынан хайда үлэлээн хамсаан олорон туһунан. Дьонно бу Амма улууһун Алтан нэһилиэгин туһунан кэпсэтэбит бүгүн дьэ. Бу нэһилиэк биллэн турар биир орто нэһилиэк диэххэ дуу чэ биһи санаабыт иһин обургу оҕус буолар буоллаа итиннэ итэргин ол нэһилиэк олоҕун туһунан кэпсэтиэхпит онтон бастакы түһүмэххэ баһылык тахсыаҕа оттон иккис түһүмэххэ сайылык оҕолоро диэҥҥэ ити бырайыак оҥоһуллубута бу нэһилиэк актыыбынай кыттааччыларыттан дьэ бу туох суолталааҕын туһунан уонна үһүс түһүмэххэ нэһилиэк кыраайы үөрэтээччилэрин үлэтин, орто оскуола бу Улуу Кыайыы 80 сылын көрсө туох үлэни ыытарын туһунан биһиги кэпсэтиэхпит. Телефоннарбыт холбонон тураллар 32 11 66 уонна 32 00 66. Дьэ бу бастакы түһүмэхпитигэр ким кэлэн олорон билиһиннэрэбит. Амма улууһа муниципальнай оройуон Алтан нэһилиэгэ тыа Алтан нэһилиэгэ нэһилиэгин баһылыга Николай Николаевич Карамзин кэлэн олорор. Николай Николаевич үтүө күнүнэн. Үтүө күннэр. Уонна дьэ бу Дьокуускай куоракка олорор Алтантан төрүттээх биир дойдулаахтар Алтан түмсүүлэрин салайааччыта Михаил Алексеевич Неустроев. Михаил Алексеевич үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ, Михаил Алексеевич ыҥырбытым туһунан эмиэ туохтаах, боппуруостаах, итиннэ дьэ анаан ыйытыаҕым итиннэ нэһиликтэргэ барыта суолталаах буолуон сөп. Дьэ, Николай Николаевич, бастатан туран ииттэн хаалыр буоллахпыт дии нэһилиэк. Дьэ, билигин хайдах тугунан тыына олорорый, баалыста? Дьэ, үтүө күндү истээччилэр, уонна Сахабыт сирэ сирин олохтоохторо. Эгинитэ бу бука барыгытын бу кэлбит сылбыт хаҕаламмытынан уонна бу быйыл биһиэхэ оттон бу Россия хас биирдии Россия олохтооҕугар үтүө кэрэ бэлиэ өрөгөйдөөх ол курдук Улуу Кыайыы 80 сыла бэлиэтэнэр. Онтон Владимир Владимирович Путин Аҕа дойду көмүскээччитин сылын биллэрэн турар. Уонна ону таһынан биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич былаана төрөөбүт дойдуну ийэ дойдуну дииллэр сорохтор мин төрөөбүт дойдуну көмүскээччилэр күннэрэ диэн сыллара сыллара диэн өйдүүбүн. Онто бу ону таһынан Аммабыт улууһугар инфраструктура сайдыытын сыла уонна биһиги эмиэ бу нэһилиэкпитигэр быйыл Бу Кыайыы сылыгар эмиэ бу ситимнээммит тыа иһигэр туох диэн хайаан туран тыа иһигэр олохсуйар сүрдээх үчүгэй уонна биһиги таах олорбоппут. Ол тэҥэ биһиги бу быйыл 18 тохсунньу 17 күнүгэр год исторического наследия диэн сылы биллэрэн турабын. Ону то бу хайыбыт бүгүн то ону обсуждать кэлдибит. Тон нэһилиэкпитин ылан көрдөхпүтүнэ то биһиги Амма улууһун Алтан нэһилиэгэ 700 то күн бүгүн то 700 киһи ахсааннаах буолабыт. Ону таһынан то оскуола оскуола орто оскуолалаахпыт Оҕо уһуйаана баар, тун биһиэхэ тун нэһилиэккэ киһи наадыйара барыта баар курдук. Ол курдук тун 80 бырыһын нэһилиэнньэ 80-тан тахса бырыһын буолар буолар дии. Нэһилиэнньэбит барыта киин ититэр хитимҥэ бу губжыкка нөҥүө холбонон олоробут. Ону таһынан бу кэнники сылларга бу быйыл былырыын икки улахан объект нас проект чэрчитинэн икки улахан объект киирдэ. Ол курдук ити очистительная водоскважина киирдэ. Иһэр уккиэнэ да? Иһэр уккиэнэ. Чистая вода программанан. Ону таһынан ити тыа сирин биир кэлим хайдыыта программанан хабыс саҥа клуб эмиэ бу бойга уже үөрүүлээх аһыллыыта буолаары турар. Онтон оттон биһиги тыа сиригэр олохсуйарга онтон төһө кыайарбытынан Бу инники олорбут наставнигым Максим Михайлович тын үлэлии олорон ити оҥорбут проектабытын бартын олоххо киллэрэн эрэрбиттэн үрдээҕин диэн то үөрэбин. Онно тугу этиэх баарай то бу кыайыы сылыгар ти хайаан бэлиэтээн аастахха бу эппитим курдук историческое наследие ол курдук биһиги биир дойдулаахтарбыт бу Сахабыт сирин олохтоохторо бары тыа сирин түөлбэтэ дьоно буолабыт. Ону бу ол өйдөбүлүн ол тугун хайдах курдугутун үөрбүттэрин көппүттэрин уонна хайдах үллээн-хамсаан ааспыттарын чинчийэргэ ото уонна бу чинчийэн көрөн бу кэлэр кэнэҕэс ыччаппытыгар ол туһунан то хааллара курдук өйдөбүлү хааллара курдук бу дьаһанан олоробут. Ону билигин сотору кэминэн иккис түһүмэххэ эмиэ үчүгэй сүрдээх үчүгэй проект толкуйданан ити былырыын бу кыайыы 75 сылыгар эмиэ итинник биир үчүгэй баайы эмиэ проект толкуйданан сылдьыбыта үлэлээбитэ дойдум дойдум дьоно диэн эмиэ инник проегынан үлэлээн үчүгэй баатык тохомойох иһиннэн туох били ковид буолан туох кэмэ кэмэ арый туох оҕусты ыарахан уустук оҕусты онуттан ол ону ол диэбэккэ бу аҕам хаастаах дьоммут барыттан төһө да тукуталлаан да буоллар бэйэлэрэ тус баҕа санааларынан кэлэн ыҥыраннар ити Борисова Наталья Васильевна уонна Дьисковская Римма Николаевна диэн бу эмиэ нэһилиэкпит эмиэ олохтоохторо биһиэхэ оттон иккиэн кийииттэр Алтан нэһилиэгэр уонна Хүрдээҕин диэн алдьахайын активнай дьоммут. Онуота бу салгыы ити инник проектор токурдаан иһэллэр. Биһиги ол иһин этэбин ити тыа иһигэр таах олорбоппут диэн бэлиэтээн этэбин өссө төгүл. Ону таһынан бу аттыбар олорор Михаил Алексеевич Нестроев диэн эмиэ уһун кэмҥэ эмиэ Алтанын төрөөбүт нэһилиэгэр сүрдээх эмиэ таһаарылаахтык үлэлээбит бу убайым буолар, наставник эмиэ биир. Онно бу манна куоракка олорор бу Алтан нэһилиэгиттэн именно төрүттээх дьоннору уонна сыһыаннаах дьоммутун барытын кини түмэр. Ону таһынан бу Алтантан эмиэ кэлбит ыччаттары бэйэтэ актив оҥостон үчүгэй баатык халайан үлэлээн олороллор. Ону эмиэ кинилэринэн сүрдээҕин диэн киэн туттабын. Араас кыһалҕа буоллун, туох баар бэйэбит нэһилиэкпит бу араас би нэһилиэккэ кыһалҕа баар буолла дебатта. Онно тиги бу улахан баарай ити тутууларбытыгар эмиэ сүрдээх улахан кыттыгастаахта хас хас биирдии Алтан нэһилиэгиттэн төрүттээх ол курдук республика Россия араас муннугар олорор дьоммут бары эмиэ хаччы кыттыһан хайаан сүрдээх элбэх өҥөлөрө элбэх Николай Николаевич кырдьыктааны эйиин киһи толорон бу тыа сирэ өссө да кэскиллээх диэн хайдары киһи түмүккэ сөп холобун ити үлэ боҕото барар эбит ити бу хантас эһигирин нэһилиэктигэр буолбатах буоллаа ди кэнники сылларга ити араас программанна итинник үлэ бары нэһилиэктэргэ бара туран биһи бэлиэтиэх тустаахпыт инни эйиэхэ бу уу скважината скважина дэнэр буоллаа ди арыллыбыт диэн ити хас биирдии ыалга тиийэр гына оһолунна ситтиминэн барар хайдах хайдах оҥороллор ити Вот эти хас чистая вода программата именно хас биирдии дьиэҕэ киириэхтээх бу иһэр уу. Улаата ситиминэн барар да благоустроено ситиминэн киириэхтээх. Онон билигин пока бастыгы этабын оҥоро сылдьаллар. Ол бастыгы этабар буллаҕына билигин тугун ититэр ситимҥэ холбууллар уонна төттөрү уута буллаана котельныйга кэлэр уонна эһиги сылга уже бу бастаан социальный объектабытын холбоору дьабыт бу ити оскуолабыт буоллун таамай оҕо уйаана уонна ти хаҥан кулуппутугар холбонуохтаах онтон уже республикабыт правительствобут хаччы эбии үбүлээһин көрөн көрдөҕүнэ буоллаана иккис этабы тахыахтаахпытыны ол проега им барыта оҥоһуллан экспертизаны им барытын ааһан олоробут күн бүгүҥҥэ ыллы. Онтон ити хомойуох иһин бу уустук кэмнэр буоланнар хаччы кырыымчыгына эбээстээн итинник икки этапка араарбыттара. Биир биир ол кылым олоххо киириэ диэн Ол кыма олоххо киириэхтээх. Михаил Алексеевичка тиийиэм этэ бу холобур бу эн биир дойдулаахтар түмсүүлэрин салайан олороҕун дии аата да Алтан диэн төрөөбүт дойдугут аатын олох сүгэһэрдэр эбиккин. Ол аата бу нэһилиэгин сайдыытыгар олус улахан суолтаны дьон активнайдык кытта тэлбэх киһи баар уосаны манна. Дьэрэ бастатан туран миигин талбыттара 2010 сыллаахха мин иннибинэ онтон урук сэбиэскэй кэнтин ылата землячество диэн баар этэ буоллаа дии. Ону билигин талан ылан баннар бу икки көлүөнэни ситимниир үлэни-хамнаһы ыытыаххын наада. Онно сөп түбэһэҕинэн, онон хаҥас таптытарынан үлэни хаҕалаа диэбит. Инньэ гынан ити 2010 сыллаахха ыам ыйын саҥатыгар уонна ыам ыйын 10 сылатыгар дьэ дьоммутун түмээри бэйэбит алтан түмсүү ыһыах ыспыппыт. Онно кимтэн тирэнэн, туохтан тайанан диэбит курдук бэйэбит нэһилиэкпит дьаһалтатыгар тахыыппыт. Нэһилиэк общественноһын эдэр ыччатын кытта холбуу тэрийбиппит ити ыһыаҕы. Үрдэ үчүгэйдик өрө көтөҕүүлээхтик ааспыта. Дьэ ол кэнниттэн уже хэтинньигэ бэйэбит советтэринэн бэйэбит испититтэн этии киирбитэ. Концерды тэрийиэххэйин диye. Бастакы тэрээһин бастакы тэрээһин курдук улахан. Инде соһуччу байы урукку түөр буоллаҕына нэһилиэкпит биирдэ эмэ дьэ сылы сылынан сыл аҥаарын быһа бэлэмнэнэн тэрийэр республикат киинигэр тэрийэр буоллаҕына билигин биһиги бу дьоҕус кыракый Алтан нэһилиэгин түмсүүтэ бэйэбит ылынаммыт 420 миэстэлээх залы арендаламмыт бэйэбит нэһилиэкпититтэн төрүттээх биллэр-көстөр артыыстары, ырыаһыттары түмэн концербитин уопсайынан биир дойдулаахпыт, аҕа табаарыспыт, үөлэннээхпит Саха Республикатын культуратын туйгуна Саргылана Савична Адамова тэрийэн дьаһайан ыыппыта ити бастакы концербытын. Дьэ ол ону киирбит үппүтүн биһиги торжественно төрөөбүт дойдубутугар Алтаҥҥа таһаабыппытыгар үрдээхтик үөрэн-көтөн көрсүбүттэрэ. Этэргэ дылы сылаас чэйдээх, алгыстаах алаадьылаах көрсөннөр биһи торжественно киирбит үппүтүн Алтан нэһилиэгин благоустройствота хайдыытыгар суол освещение улиц. Онно туттарбыппыт дохсун ытыстыаһынан. Онно үрдээҕин дьон түмсүбүт этэ. Өй санаата аһыллан махтал тылларын этэн. Инньэ гынан биир сыл курдук ханньанан баран нөҥө ылыгыр аны бу сырыыга эдэр ыччаттарбыт. Эбэт сохтоомунду баһарын биэрим. Мин састаапын тэрийэрбэр көлүөнэнэн арахсыбыппыт. Аҕа көлүөнэ хаастаахтарга Чабыкина Мария Даниловна диэн уруккуттан биһи земляшчыбытыгар үлэлэһэр эдьиийбит буолар. Уонна өттө көлүөнэҕэ биһиги хаастаах дьоннор. Уонна эдэр көлүөнэҕэ ыччат дьоҥҥо биир дойдулаахпытын эдэр эрчимнээх кыргыттары Мария Валерьевна Гольдерованы, Сардана Степановна Кузьминаны анаабыппыт. Ону бу иккис биир сыл буоламмын эдэр ыччаттабыт бэйэлэри концерты хайдыыбыттар. Туһунан диэн. Эмиэ ортомутугар туох эрэ наада буолбутугар көмө. Ону эмиэ сүрдээх үчүгэйдик тэрийэн бу ким ылсыбыт иннэ Мария Валерьевна үрдээхтик таһаралаахтык концербит эмиэ залбыт туолан киирбит үппүтүн эмиэ үөрүүлээх быһыыга-майгыга төрөөбүт дойдубутугар Алтаҥҥа таһааран туттаран быһырыыга Валерий Ноев аатынан иэйии ырыа үҥкүү киинин үҥкүү коллективыгар кинилэр хаҥан күүнү туруоралларыгар көстүүм оҥостолларыгар материал ылалларыгар игин диye. Оттон эмиэ биир сыл күндэмуппут ол кэнниттэн эмиэ эдэр ыччаттарбыт концердыыбыт. Ону уже бу кулууп тутуутун туһунан боппуруостар ыччаттардаабиккит. Инне быһааран биэриэм. Итиннэ кулууп тутуута диэн боппуруос турар. Онно буоллаҕына дьэ нэһилиэк эмиэ хаччы үп угуохтаах. Дьэ онно эмиэ сүрдээҕин ылыстылар эдэр ыччаттарбыт бу сырыыга Сардана Степановна урукку өттүгэр Алтан нэһилиэгэ баһылык олбуйааччытынан үлэлээбитигин буолан нэһилиэгит төрдөөх күүскэ ылсан үлэлээн дьаһалтаны кытта үлэлээн бу сырыыга дьэ атыылаах-кутуулаах кэлэн эмиэ Септөөх үчүгэй суумманы хомуйдубут. Аны бу тэрийбит концерттарбытыгар буоллаҕына аҥардас Дьокуускай куоракка эрэ олорор биир дойдулаахтарбыт буолбакка, урут биһин нэһилиэкпитигэр успутуу баар этэ. Онно кэлэн үөрэммит оҕолор, атын улуустарга олорор биир дойдулаахтарбыт Амматтан, Мэҥэ Хаҥаластан, Чурапчыттан, Тааттаттан, Намтан, Горнай улуустарыттан кэлэннэр кыттыыны ылаллар этэ. Ол кэлэн бу ситим үөскээтэ. Көлүөнэ ситимнэрэ. Иннэ биһиги сүргэбит эмиэ көтөҕөллүбүтэ. Тоҕо диэтэргин ити биһи холбутугар улахан тэрээһиннэр. Иннэ гынан дьоммут сэргэбит түмсүүлээх курдук. Кэнники кэмҥэ ити субуонан даҕаны холобура бу нэһилиэкпит дьаһалтатыгар бульдозер трактор атылыһыыта үрдэ улахан вопрос турбут онно эмиэ нэһилиэктэн хаччы хомуйааһыны буолбутугар биһиги кыттыһан атын республиката араас муннуктарыттан олорор дьонно бары кыттыһан сүрдээх түгэнник икки үстэн тахатыгы Аны туран бу субу саҕаламмыт кэнниттэн эмиэ бары туохтарга кыттыһабыт. Хаамай бүтэһик кыттыһаамыт бу хаҥа жыл иннинэ туох Амма улууһун Амарах сүрэх диэн общественнай тэрилтэ көҕүлээһининэн биир дойдулаахпытыгар дрон ылааһыныгар улахан сумманы икки нэдиэлэ хомуйан туттарбыппыт. Күн бүгүн ол уолбут ол дронун тутан биһиэхэ махтала муҥура уһуох. Аны манна даҕатан этэр буоллаххына, бу аҥардас Алтан түмсүү бу нэһилиэкпитин эрэ кытта буолбакка биһиги Амма түмсүү диэн эмиэ улахан түмсүү иһигэр киирэбит. Бу Амма түмсүү буоллаҕына үрдээх улахан тэрээһиннэри ыытар. Холобура бу мен үлэлии сылларбар Аммаҕа спартакиада, олоҥхо ыһыаҕын курдук улахан тэрээһиннэргэ барытыгар кыттыыны ылан кэллибит. Уонна бу 19 сылтан ылата. 19 сылтан ылата биһиги болҕомтобутун кырдьаҕас дьоммутугар, ветераннарбытыгар Кыайыы күнүн аайы набор подароктары оҥорон кэллибит. Быйыл буоллаҕына юбилейдаах да түмсүүбүт аатыттан уонна буоллаҕына бу быйылгы юбилейдаах ылга дьэ ол туохпутун эмиэ толоруохтаахпыт. Аны бу Амма түмсүү иһинэн кырдьаҕастар күннэрин ылааһына диэн баар, Кыайыы күнүн ылааһына диэн баар, ыһыах тэрээһинигэр кыттыы, биир дойдулаахтар күннэрэ диэн баар. Итинник туох тэрээһиҥҥэ барытыгар кыттыһан эбит. Оннук буоллаа дии. Мин урут эһиэхэ эбитэ дуу ити спорт өттүгэр үрдэ улахан туохтар саҕалааһыннар баар этилэр. Да, объекттар. Оннуктарга үлэ барар буоллаа. Мин дьэ ону өйдүүбүн. Да. Дьэ ити Эһиэ турардаахпын ол кэмҥэ. Бастакы норуот күүһүнэн тутуу спортзал тутуллубута. Бастакы лыжный манеж. Да, мин онно этэбин. Онно онно эмиэ кэлбити баар этин. Итиннэ ити закрытый манеж. Закрытый манеж, аха. Дэтиннэ Сылы курдар это кыһынын тытымны хаан көмүскэнэн тинде бара турабылар. Аны көрө кэпсиимэр ити ситимнэр диэн. Итиннэ ити өлбөх киһи мунньустар кэмигэр маннык алтыһыы көлүөнэлэр истиннэри үөскүүр дии. Онон ити эттим дьүһүрдээх үчүгэйдик кыттыһар буоллулар, дьон активнай бөҕө буолла. Иккиһинэн буоллаҕына, биһиги нэһилиэккэ бырааспыт наһаа проблемнай врач. Онон буоллаҕына бу Эһине фельдшерскай пункт буолла балыыһа Врачебный амбулатория. Ону бу Дьокуускай куоракка олорор Алтантан төрүттээх врач кыргыттар түмсэн таххан нэһилиэнньэни көрөллөр, көрдүлэр. Бэйэлэрин баҕаттылар. Бу көрөн тахханнар сүбэ-ама биэрэн, дальше ханна көрдөрөллөрүн игин сүбэлээн-амалаан биэрдилэр. Аны буоллаҕына ол иннинэ ковид турбут кэмигэр эмиэ Нам улууһугар олорор биир дойдулаахпыт кэлэн эмиэ нэһилиэнньэни көрөн сүбэ-ама бэртилээн барар. Ол, ол тэҥэ аны спортсмен оҕолорбут биһиэхэ кубок суола диэн батта суола кырдалларын оонньуулара диэҥҥэ биһи нэһилиэк волейболга күүстээх кыттан ону кыргыттабыт таханнар дьэ алтамый чиэһин көмүскүүллэр. Кырдьыктааны үрдээх актыыбынай дьонноох эргэлээх нэһилиэк буолар эбиккит дии. Дьэ ол туһун өссө биһи ырытан иһиэхпит, дьэ күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит дьэ бастакы түһүмэхпит ити билиһиннэрии курдук ыытылынна. Оттон иккис түһүмэххэ атын дьон кэлиэхтэрэ, олору эмиэ оттон кэпсиэхпит, сайылык оҕолоро бырайыак тула кэпсэтиэхпит. Билигин биллэриилэр. Дьэ күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит, биһиги тэтим чаа биэрибитин салгыы ыытабыт. Оттон бүгүн биһиги Амма улууһун Алтан нэһилиэгин кини бүгүҥҥү күҥҥэ хайдах олорорун, тугу гынарын туһунан кэпсэтэ олоробут. Дьэ иккис түһүмэхпит ити эппиппит курдук сайылык оҕолоро бырайыак тула кэпсэтиибит. Туох бырайыак эбитий? Дьэ онно Наталья Васильевна Борисова кэлэн олорор сайылык оҕолоро нэһилиэк уопсастыбаннай бырайыагын билиһиннэриэҕэ кини Устинова Татьяна Петровна Дьокуускай куоракка олорор биир дойдулаахтара бу нэһилиэк биир дойдулаахпыт диир буоллаан үлэ доруобуйа харыстабылын бэтэрээнэ уонна Альбина Степановна Яковлева Дьокуускай куоракка олорор биир дойдулаахпыт үлэ бэтэрээнэ буолар. Дьэ, бастатан туран үтүө күнүнэн диибит. Дьэ, мин бу сайылык бырайыага диэн өйдөбүлү ол туһунан кэпсэлээрим бу туох өйдөбүллээх манна киһи араастык өйдүөн сөп буолар мин бастаан өйдүүбүнэ хайдах бу сайылыгы урукку сайылыктарды сөргүтэн саҥалыы тутан диэн курдук этиҥ кылан барбат туһунан ис өйдөбүллээх буолла дии Үрдээх дириҥ буолла дии. Дьэ үтүө күнүнэн өссө төгүл дьэ биһи бу алтаннар үлэбитин хамнаспытын уонна бүгүҥҥү холуммутун кэпсиир буоллахха сайылык диэн сахалыы хаҥарар киһиэхэ урукку ааспыт сэбиэт былааһын ыччаттарыгар туох эрэ ураты уйаҕас, туох эрэ ураты тыын, туох эрэ ураты өйдөбүл, атын олох дии өйдөбүлэ. Онуоха буоллаҕына дьэ биһи бу хайдах саҕаламмытай диэтэххэ, былырыын манна буоларын курдук нэһилиэк землячествота көстүһүүтэ диэҥҥэ Алтантан манна Дьокуускай куоракка киирэ сылдьаммыт Биир дойдулаахпыт Алтан кыыс Адамова Саргылана Саввичналыын дьоммутун-сэргэбитин түмэр туһуттан, сомоҕолоһор туһуттан, ыччаты, ыччаттарбытын дьиэҕэ-уокка, сиргэ-уокка эргитэр туһуттан, чугаһатар туһуттан туох эрэ дьэ саамай бэйэбитигэр чугас уонна уйаҕас буолуохтаах барыйыак диэн буолар балан уччалы барыйыакта толкуйдуон диэн толкуйдуоҕун диэн ити былырыын уопсай барыла оҥоһуллубута. Онуоха буоллаҕына дьэ быйыл бу өрөгөйдөөх Улуу Кыайыыбыт аҕыһын сылыгар анал анаан бу нэһилиэкпит улахан программа улахан үлэни оҥорон олорор. Уопсайынан туох диэн Историческое возрождение диэн сөп. Ол оннотон элбэх түһүмэхтээх үлэ, онно киирэр бу сайылык оҕолоро эмиэ биир этап быһыытына. Ону болта сайылык оҕолоро диэн дьэ ынырык киэҥ уонна элбэх өттүттэн көрүүлээх дии. Онтон булана биһи билигин киэҥник ылан көрдөхпүтүнэ та санаабытыгар киэҥник курдук сөп. Бу отучча сыл ааста. Сайылыктааһын тохтообута буоллаа буолуо. Уопсай ити бүтүн нэһилиэгинэн тахсыы. Ол онно үөскээбит, иитиллибит. Билигин дьэ бу орто саастаах, билигин күөҥҥэ сылдьар, бу үлэлии-хамсыы сылдьар дьоннорбут хайдах туруктаахтара, хайдах тыыннаахтара ити барыта тыа сириттэн кинилэр күүстээхтэр, тыа сириттэн тутулуктаахтар буолар эбит сөп. Онуоха буоллаҕына дьэ бу билиҥҥи буолар турар олохпутугар тэҥнээн көрдөхпүтүнэ биһи оҕолорбут ити СВО диэҥҥэ күөҥҥэ сылдьар ыччаттарбыт бүгүн баар суох буолар кыһалҕатыгар бары тыа сирин оҕолоро. Кинилэр манна күн, күн боростуойдук оттуу мастыы сылдьыбыт оҕолор ити баран күөҥҥэ сылдьаллар. Тоҕун тоҕо иннигий ити таҕыста кырдьык диэн арааһа. Ол аата бу оҕолор бары отчуттар-маччыттар, үлэҕэ үөрэммиттэр, сахалыы тыыҥҥа уһуллубуттар. Да. Ол иһин балана дьэ ити эбит арааһа. Киһи сатабыллаах буолуохтаах, киһи сирдээх-уоттаах буолуохтаах. Биһи дьэ аха омук Сиргэ-уокка сыстан кини онно үөрэнэн улаатыахтаах. Ол аата төрүт дьарыкпытын дуу, төрүт үгэстэрбитин диэн тутуһан хаалыахтаах диэн. Уонна булана дьэ биһи бу хас олоро сирбитин аайы сири-уоту оһордубакка, киһинэн-сүөһүнэн тутайбакка, дьон олохсуйар гына сири-уоту оҥоруохха наада эбит. Оччоно дьоннорбут тахсаллар буола. Тети наһаа киэҥ сөп. Дириҥ баайыс Киэҥ ону бу дьэ бу биһи нэһилиэккэ. Бу сайылык диэн тугун эттэринэн-хааннарынан билэн, баччааҥҥы дылы түөстэригэр тыын оҥосто сылдьар дьоннорбут бу Татьяна Петровналаах, Альбина Степановналаах кэлэн олороллор. Дьэ кинилэр хайыхтара кэпсиэхтэрэ буоллаа дии. Өйдөбүлүн дии. Оннук аха. Оттон бу сайылык оҕото диэн өйдөбүлгэ холобура мин харахпар көстөр, бу уу нуурал олохтоох түптэ сыттаах, элбэх паайы сүөһүлээх, тиэргэн муҥунан сүөһүлээх, холку наҕыл бэйэлээх эбээлэрбит, ыанньыксыттар уонна хаһан даҕаны саҥаларын улаатыннарбат, бэйэлэрин дьайыыта суох дьайыыларынан биһигини элбэххэ үөрэппит биһиги аҕа көлүөнэбит дьоннор буолаллар. Биһиги буоллаана холобура биһи бу мин холобура сайылыкка сайын аайы хас каникулбут аайы биһиги дэриэбинэҕэ хааларбыт хайдар ол ону курдук этэ оччолорго. Ону да урукку оҕолор биһиги бу төрөөбүт сопхуоспутугар, нэһилиэкпитигэр көмөбүтүн олох бэйэбит олох ханна да хуруллубатах, но биһи хайдар онно үлэлиэхтээхпит, биһи көмөлөһүөхтээхпит диэн өйдөбүлүнэн улааппыппыт сөп. Ол иһин холобура биһи мин холобура били төрөппүттэрим учуталлар сөп. Ону ол гынан баран биһигини бу бастакы первый иккис кылааһы бүтэрбит оҕолор наар дьиэ кэргэммитигэр алтабыт. Ону сыл аайы, сайын аайы эбээбитигэр эдьиийбитигэр сайылыкка көмөлөһөннөрө таһаараллар этэ. Ол ол тахсаммыт дьэ биһи тэбис тэҥҥэ ынах бастаан ынах этэр, этэрэн, онтон ыырга үөрэнэн, ньирэй көрөн, аһатан, сиэтэн, сылгылаан, оннукка били тыа сирин үлэтигэр били үөрэтэр ньымалар эбит анаан атахха. Ол кэнниттэн бу оскуоланы бүтэриэхпитигэр дылы олох тохтообокко сайын аайы даже студенныы кирэн баран сайыҥҥы каникулбутар эмиэ наар дойдубутугар тахсаммыт даярка холбуйан даяркалыыбыт. Сайылыгыҥ тарда турар. Сайылыкпыт тарда турар. Уонна уопсайынан биһи көлүөнэ оҕолорго оччолорго сайыҥҥы сынньалаҥ кэмигэр дэриэбинэҕэ сылдьар хайдах эрэ олуона курдук этэ. Кытыллык баар, өйдөбүл баар. Аха. Хайда эрэ олуона курдук этэ, ону хайда эрэ бу маннык уопсай үлэҕэ хамнаска кыттыһарбыт олох туох этэ. Хайда эрэ баара бэһээт буолуохтаах курдук этэ. Ону оннук ылынаммыт биһи үөрэ-көтө уонна бу үөрэхпит саҕаланара биир-икки күн хаалбытын кэнниттэн биһини көһөртөөн киллэрэллэр. Уонна дьэ сынньаммыт, күүс-уох ылыммыт дьоннор эмиэ оскуолабытыгар үөрэнэ барабыт. Ол курдук биһи оннук сылдьаммыт биһи бу тыа оҕотун сатабылыгар бу кырдьаҕас дьоннорбут уһуйбут уһуйбут бу тыа олоҕор онно чугаһатан тыа сирин оҕотун сатабылларын барытын бэйэбитигэр иҥэрэн улааппыт дьоллоох дьоннор эбит. Оччо бу бырайыак ол буллаа дитиннэ диэх. Ол проект бу аҕардас сайылыгыллыҥ дааны күрүөтүн хаһаатын тупсаран диэн буолбакка эрэ тонну барыан сөп буолла. Ол туһунан кэпсэтии буолла. Бу киһини ис дууһатын ону бу дойдутугар төнүннэрии былыргы үгэстэри түһэрии диэн буолар сыырыы диэн буолар буоллаа дии оннук буолар буоллаа дии оттон дьэ Альбина Степановна мин оттон оҕо сааһым киһини өйдүөхпүттэн ыла фермаҕа ааспыта сайылыкка кыһыҥҥы кыстыктарга мин дьонум ферма дьонноро этэ ийэм наар дояркалыыр этэ аҕам булана туохтур сүһэ аатар этэ. Онтон мин киһини өйдүөхпүттэн, онто биэстээхпиттэн, алталаахпыттан эбитэ буолуо. Бу Татьяна Петровна эппитин курдук ынах этэрин бастаан оҕону оннук үөрэтэллэр. Ынах этэрэҕин, онтон устунан ныыбыраҕын. Аны ол бирээмэҕэ буллаҕына уот суох, туох суох, кырыһын лампата. Ол кырыһын лампата били хотоннор хотонго таххан ону дьэ туох буолан түргэн баҕата ыыһатыыллар дьэ бириэмэ былдьаһаан барда. Аны буоллаҕына наһаа сиэри-туому тутуһаллар этэ. Мин ити билин сааһыран бараммын наһаа ону хайыыбын. Оттон ахтабын, саныыбын. Оттон бэйэҥ тилиннэрэ санаалааххын да ол сиэр-туом Ону була мин кэпсиэм билигин холобура бу айылыкка таххарбыт биһиэхэ быраанньык этэ. Ийэбит, аҕабыт, оҕолор бу буку бары Дьэ хаҥа таҥас хаҥар баахы кэтэбит. Хаҥа платье кэтэбит. Ону айылыкка ким да суох була дьигинэн. Ону айылыкка тиийбитим наһаа үчүгэй Сибэкки. Сибэкки боҕо, үрүмэччи боҕо, наһаа үчүгэй ынах маҥарааһына, ньиирэ маҥарааһына, оҕо били күлүүтэ үөрүтэн айылыкка били алаадьы оҥороллор. Түптэ сир үрдүнэ маннык тэнийэн киэһэ өттүгэр ол үчүгэй. Аны алаадьы оҥороллор, ол алаадьы оҥорбуттар бу айылыкка биир киһи оҥорбут алаадьыта ол онно били. Үрэххэ тиийэ кэлэр. Оо дьэ кимэр хайаабыттан астаабыт диэн. Аны була урукку ыалым буллаана бу билигин курдук биирдии тугунан олорботтор, түөртүү биэстии буолан олороллор. Эн түөрт оҕолоох буол, эн биэс оҕолоох буол, эн биир оҕолоох. Дьукаах олороллор. Дьукаах олороллор. Уонна үрдээх эйэлээхтэр. Эйэлээхтэр бу дьоннор холобура Таня куобах баһарынан сөп мин эт баһарныахпыт. Аха. Ону чэ оҕолорго хайдах үллэттээн хайаан онно оҕолор кэлэн тардыалаан хайаан ымсыыра хайыһыдьыбаттар. Уонна ол Эбээ хайаан да баар. Ота мин эбээтэ эһээтэ оҕолааппытым. Ол гынан баран биһи мин быланы биле былыргы киһи курдук. Биһи аҕана дьоммут оччотооҕу трактор диэн суох этэ. Оҕуһунан көһөллөр этэ. Ити ыйытыы диэбитим баарын бастакы түһүмэххэ эппитим дьэ бу ыйытыы киирэн эрэр. Истэн бэйэбит да. Түргэн оҕустук. Истэбит алло. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Уйбан Трантаев биир боппуруос ыйытыым эрэ. Чаара түргэнник. Уруккубутун кэпсииргит туох да аһара үчүгэй этэ. Оччотооҕу бириэмэни билиҥҥи олоххо тэҥнээһин төрүт киһи холобура сатаан тэннии балаһыанньата суох этэ. Ону мин манныгы ыйытыахпын баҕарабын. Сибилиҥҥи бириэмэҕэ ыччаттаргытын, эдэр ыччаттары хайдах иитэр политиканы, дьэ программаны дуу, политиканы дуу нөөлө дьаатыыр ыытаҕытый? Дьэ, дьэ итинник киирэ хатыйын дьабыт биһиги ити программа бырайыак тобу дьоммутун сэргэбитин төнүннэриэҕин төрүт үгэстэрбитин хайыан диэн буллаайы. Дьэ ыччаппытын хайда хайыбыт ити. Дьэ убайбыт Уйбаан Турантаевка бурдуга эппиэттиэхпит этэ төһө кыалларынан. Дьэ кэм көрдөрдө дии. Биһи сахалы хаҥарар сирдээх-уоттаах дьоннор аан бастаан уһуллуу, иитиллии, сиргэ-уокка, дьиэҕэ-уокка, дьоммутугар, дойдубутугар буолуохтаах быһыылаах дии саныыбыт сөп. Ону күн сарсын хуманнык иитиэхпит, барыларын куораттан үүттэлээн таһаартыахпыт диэбэппит эрээри, сирбитин-уоппутун оҥоруунан дьону олохсутарга условия баар курдук. Аны билиҥҥи киһи үөрүөҕэ диэн билин холобура биһи тус биһи олорор нэһилиэкпитигэр иһэр уу, сылаас ититии, гаас киирии, удобство барыта баар. Итиэннэ буоллаҕына билигин дьэ саамай үчүгэйэ диэн киһи үөрэ көрөрө диэн хайдах эрэ бары бу орто саастаахтар, эдэрдэр, эмэннэр чыыста бары бука бары сиргэ-уокка хайыһыахча буолан эрэбит. Ол иһин буолан эрэбит. Онон сир сир уот киһи олохсуйар сир уот уһаайба сирэ баар буоллаҕына дьон тахсыа. Бар буолуохпутун наада. Бу билиҥҥи кэмҥэ. Онтон тыыннаах киһи аһа-таҥаһа уоҕа дьиэ уохтаах. Киһи барыта үчүгэйгэ үлэҕэ тардыһар дии. Киһи айылҕата үлэ. Ону итэҕэйэбин. Баар буоллахпытына барыта баар буолуо. Бу иитин истиэххэр истэбит алло. Дьэрэ. Алло. Э, истэбит. Бу үөһээ бүтэн дойду баалайа. Дьэрэ. Кылгастык бер. Борокуоппай Алексеевич маннык иитиэхтээн сылдьар ытык санаалардаахпын этиниим эрэ. Быйыл Улуу Кыайыы 80 сылын киэҥник билэтээри олорорбутунан, өрөспүүбүлүкэбит хас биирдии саха ыалларын таарыйан, аймаан ааспытынан мин саныахпар, сылаас холумтаннаах сырай оһохпут саха норуотун иннигэр киэҥ хабааннаах историялардааҕынан ыаллар кыаллар буоллаҕына өйдөнөр буоллаҕына диэххэ памятниктары оҥортолоон туруорталыыр ытык иэстээхпит дии саныырбыт. Махта. Дьэ эрэтиннэтон эһиги үлэлээх да буолуохпут, санаалаах да буолуохпут, этиилээх да буолуохпут. Оннук аха. Ити аха ити буоллаҕына бу сайылык оҕолоро диэн проект буоллаҕына билигин биһиги билигин саамай бэйэбит кыайыахпыт диир санаабыт бу бу биһиги историябыт буолар. Бу историябытын биһи бу нэһилиэкпит музейыгар бу маннык бу урукку сайылык оҕолоро түмсэммит бу аны хайын улахан улахан көрсүһүү ыытаар гынабыт. Били урут доярка ыһыаҕа диэн буолар диди. Ол онно дьэ хас биирдии биһиэхэ түөрт сайылык баар этэ. Бөһүөлэкпитигэр сөп. Ол онно үлэлээбит ыччаттары түмэммит уонна онно улахан көрсүһүү тэрийэммит бу бу көрсүһүүбүтүн барытын туохха видеоҕа устан арааны күрэхтэри тэрийэн ахтыы ылан Нэһилиэкпит музейыгар аан бастаан ону хайыахпытын баҕарабыт, туттарыахпытын баҕарабыт сөп. Бу биһиги нэһилиэкпит эмиэ биир хайаабат суоруллубат историята буоларын хайыбыт сөп. Историяны сөргүтүү. Историяны сөргүтүү. Уонна ону таһынан холобура бу историябыт музейбытыгар баар буоллаҕына эдэр ыччат көрөннөр, истэннэр уонна биһиэттэн эмиэ маннык былааммытыгар оскуола ыччаттарын кытта көрсүһүү, куоракка да олорор эдэр ыччаттары кытта көрсүһүү, элбэх былааммыт элбэх. Ону баҕар биир эмит биир эмит ыччат даҕаны биир эмит ыччат даҕаны төттөрү тахсан мин бу бөһүөлэкпэр олохсуйаммын манна олороммун үлэлиибин диэтэҕинэ ол буолуо этэ биһиги биһиги туора ситиһиибит памятниктар ити хөргүтүү түһүнэттэ дите ону бар булга ол бээтинэн оннук оһоллар дин эһиги этиилээхкит быһылаах ханаалаахкыт оннук үлэ бара турара булу ол ин таарыйбатын быһылаах ди Дьэ ону биһи үһүс түһүмэххэ таарыйахпыт. Дьэ билигин оттон бу иккис түһүмэхпит бу сайылык оҕолоро бырайыак тула кэпсэттибит. Уонна дьэ үһүс түһүмэххэ нэһилиэги кыраайы үөрэтээччилэр үлэлэрин кыайа аҕыс сылыгар туох үлэ ыытылларын туһунан кэпсэтиэхпит. Билин биллэриллэр. Күндү көрөөччүлэр біз тәшербит үһүс түһүмэхпитигэр үктэнэбит. Маннаттан дьэ бу нэһилиэк эмиэ биир актыыбынай кыттаач үлэһиттэрэ, кыттааччылара ол нэһилиэк олоҕор кэлэн олороллор. Дьэ билигин оттон бу нэһилиэк кыраайы үөрэтээччилэрин үлэлэрин орто оскуола кыайыы аҕыс уон сылыгар туох былааннаах үлэни ыытарын туһунан кэпсэтиэхпит. Онно Наталья Васильевна Александрова Бу Алтан орто оскуолатын библиотекара кэлэн олорор Наталья Васильевна Түкүнүнэн Түкүнүнэн уонна Айталина Федоровна Тихонова эмиэ бу оскуола директорын сүбэһитэ кэлэн олороллор. Ну таһынан нэһилиэкпит баһылыга эмиэ эмиэ этиилэрдээх кини кэлэн олорор Николай Николаевич Карамзин. Дьэ, биһиэхэ бу Улуу Кыайыы 80 сылын көрсө туох үлэ ыытылларын туһунан Бастаан Наталья Васильевна таалыкка баалыста. Үтүө күнүнэн күндү биир дойдулаахтарбытын быйылгы саҥа дьылбыт дьэ бу Кыайыы 80 сылын көрсө ыытыллар тэрээһиннэр тустарынан биһиги нэһилиэкпитигэр тугу үлэлэр ыытыллалларын туһунан кэпсиэҕим. Онно даҕатан бу билигиҥҥи дойду баһылайа диэн инники түһүмэххэ ыйыталаспыт кырдьаҕас ыйытыытыгар эппиэттиэхпин баҕарабын. Так биһиги нэһилиэкпитигэр оттон түөрт колхоз баар этэ. Ол түөрт колхозтан ыҥырыллан ааспыкка интервьюгар эппитим курдук 104 киһи сэриигэ ыҥырыллан барбыта. Онтон 40 киһи хомойуох иһин эргиллибэтэҕэ. Кыра нэһилиэктэ элбэх киһи Оннук элбэх киһи. 19 киһи буоллаҕына сураҕа суох бүппүтэ. Вот дьэ бу түөрт колхоз дьонноругар барыларыгар барбыт сирдэригэр өйдөбүнньүк памятник турбута. Бу турбута 2006 сыллаахха оччолорго баһылыгынан биһиги краеведпыт, оскуолабыт учуутала, ветеран учуутала Окорко Вячеслав Данилович нэһилиэккэ баһылыктыы сырыттаҕына бу колхозтар тэриллибиттэрэ 75 сылыгар аналлаах сүрдээх улахан ыһыах тэриллибитэ. Бу ыһыаҕынан сибээстээн дьэ бу колхозтар баар сирдэригэр бу колхозтартан сэриигэ барбыт дьоннорго анаан өйдөбүнньүк бэлиэлэр турбуттара. Түөт сиргэ турбута. Түөт сиргэ. Түөт сиргэ турбута. Бу сүрдээх киэҥ сиринэн тайаан сытар сирдэр. Онно дьэ бу анаан тураннар бу колхозтартан барбыт дьоннор испииһэктэрин суруйан ол өйдөбүнньүккэ хас биирдии колхоз бэйэтин ыһыаҕын ыспыта. Ол өйдөбүнньүктэрбит бу бириэмэ аастаҕын ааһан истэҕин иһин кини краскалар игин сорохторо суураллан. Аха, ону биһиэхэ оскуолаҕа били сайыҥҥы лааҕырдар баар булааччылар. Ол лааҕырдарынан бараннар оҕолор велосипедынан бараннар сорох колхозтар кэннинэн сөргүппүттэрэ. Ону быйылгы сылга биһиги бу бэс ыйыгар дьэ ол памятниктарбытын саҥаттан атын туохтаан красканан били дьэ суураллыбат красканан сөргүтэн туохтаан краскалаан ааттарын саҥаттан суруйан табличка ыйыахтаахтар. Оннук сөргүтүү диэн курдук дьэ тиэ кэллэ дьэ. Уонна быйыл сыла да оннук буолла дьэ. Олус улахан буолталаах. Бу ыйытылар истэммиэххэ сөп сөбүлэнэр инигит. Истэбит алло. Алло, дорооболоро. Дорообо. Бу Уус Алдан Дүпсүнүттэ Афанасьев Егор Егорович. Ага. Дьэ маҥҥыз ыйытыылаахпын дьэ. Кылгастык берсе. Дьэ, дьаха кылгас була. Былыр ити дьэ Донбасс туһугар дьэ Стаханович диэн киһи аатыраҕа сылдьыбыта дии. Дьэ ол Донбасс хаалла. Туох бу Сахабыт сиригэр дьэ маяк буолбут хайдах Стаханович дьоннор бааллар этэ. Туох буолуох Россияттан грамота бөҕө таймма бөҕө дьону сирдээн дьэ туох баар ол дьоннорбутун билигин олоҕунан кэбистибит сөп. Ол дьоннор буолла билигин оҕолоро сиэннэрэ иһин биир докумуоннарын илдьэ сылдьаллар ол дьонноро Бу туох аайы, хас холкуос аайы, былыр улуус аайы аайы холкуостар бааллара да, ол холкуостарга ол дьоннор наа маяк, дьэ, били дьэ ааллаах үүнүнэн, тайманан, тугунан сылдьыбыт дьоҥҥо ол дьоннору сөхсөннөтүөххэ наада. Ол дьоннор буоллаҕына билигин билиҥҥинэн ото социалистическай үлэ геройдарын курдук тэҥнээх дьоннор булла дии. Олус сөпкө эттиҥ, аха. Дьэ, ону билигин ыйытыам чопчулаан. Өссө биир истэн биһиэххэ. Истэбит? Да? Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Бээрэ дьэ, тыа хаһаайыстыбата то билигин улахан уустук балаһыанньа киирэн турарын өтө биллэр. Онон сибээстээн ити баһылык баар диэттэр нэһилиэгэр төһө сүөһүлээҕий, төһө сылгылааҕый, оскуолаҕа хас оҕолоохторуй, ити сайылык диэн боппуруоһу көтөҕөллөр, ити бэккэ көтөҕөллөр, билигин сайылыктыыллар дуу, суох дуу, Ыччаттар төһө билигин нэһилиэккэ төһө ыччат баарый диэн боппуруос итиннэ. Дьээрэ, бу Егор Егорович Афанасьев биһи көхтөөх кыттааччыбыт ол сөптөөх этиини оҥордо. Урут былыр кырдьык Стаханович диэбиккэ Саха сиригэр хас биирдии холкуос аайы маяк дьоннор бааллара дии. Маяк Маайы, Сэҥин, Маяк Сүөдэр кинини ники тутан холобур оҥостон Ону сөргүтүүҥүн итиннэ ким хоруйдуур буоллар итиннэ. Оскуолалар эби билэргэ буолбут историяны кыраайы үөртэр. Ото дьэ сүөһүнү төлөһөтүүгэ элбэх ынахтан элбэх ынаҕы үүтү ыаһыҥҥа диэн биһиэхэ да геройдар бэйэ бааллар буоллаҕа дии. Эп оччотооҕун кэмнээҕилэр. Олортон биирдэстэрин биһиги ааттыахпытын сөп Борисов Петр Алексеевич, Ноев Семен Семенович Второй, вот. Кинилэр ааттарын оттон үйэтитэн биһиэхэ кинигэлэр тахсаллар. Биһиги кинигэлэрбит бааллар. Биһи оттон уопсайынан кыраайы үөрэтии диэн биһи чинчийии, үөрэтии уонна үйэтитии диэн Оҕолор төһө билэллэр? Оҕолор оттон эһэлэрин эбэлэрин билэллэр буоллаҕа дии. Ото нэһилиэк оҕолоро. Нэһилиэк оҕолоро билэн буоллаҕа дии. Нэһилиэк оҕолоро билэллэр. Биһиэхэ баар. Баар буоллаҕа дии ол. Аха. Онно анаан бу дьэ сүрдээх элбэх биһиэхэ кинигэлэр тахсан тураллар. Аха бу холобура Ноевтар дьиэ кэргэннэрин туһунан аҕаларын туһунан Екатерина Семеновна Никитина бу таһаарбыт кинигэтэ ити махтанабыт өйдүүбүт диэн кинигэ ити дьэ Ноев Семен Семенович уоллара ыанньыксыт герой диэн буолар этэ кини Семен Семенович вот кини төрөппүттэрэ үлэҕэ иэппит төрөппүттэрэ кини дьиэ кэргэнин туһунан ити тахсан итинник үйэтитии бара турар буолла. Кырдьык маннык хас нэһилиэк аайы баар буолуккунамырата бу эһиги эфиргэ тахсыбыккытын бу Алтанга үрдээх элбэх үлэ ыытыллар эбит итиннэ оскуола таһымынан даан нэһилиэк таһымынан даан уонна итиннэ ыйыттылар дии төһө сүүс сылгы баары төһө оҕо ыччат баары олохсуйаллар дуокту диэн итин арааһа Николай Николаевич бэйэҥ хоруйдуҥ Сөтүгүлүтүө күннэн, онто ити вопроска хоруйдуом этэ. Оттон биһиги нэһилиэккиттэн хин биир тыа иһирэ буолар быһыытынан хин биир сүөһү иитиитинэн уонна тыһылгы иитиитинэн эбизэт хин биир эбэһээт дьарыктанабыт. Ол курдук бу фермердерде фермердер бааллар ити бу Судака Константин диэн итими Хэттуонча төбөлөөх гынан баран гынар ынаҕа төрдүнтэн таххата. Уонна ол ана Борисов Семен Семенович диэн эмиэ дьарыктанар. Ити КФХ-лар бу начинающий фермер диэн ити аҕыйах сыллааҕыта программалар үлэлээбиттэрэ дии. 2014 2014 уонтан 14-кэ ылыы быһыылаата дии. Ол онно ити гран ыланнар үчү баайтык тэринэн үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Кини буллаана ити сайылыкка диэн темаҕа кини буллаана бэйэтэ туга ти хаһаайыстыбата бэйэтэ дэриэбинэтэ кыратык тэйиччи сиргэ олорор это наһаа тэйиччи буота дэриэбинэ иһэр буллаа дии но кырыытыгар кырыытыгар буолар ол иһин онно бэйэтэ эмиэ дьиэлээх хотонноох буллаа дии ол хотонугар уонна бэйэтэ элбэх оҕолордоох ол оҕолорун кытта хайыны быһан хайын тахханнар онно олороннор ньирэй аһатан хайаан түчү баатык тэринэн олороллор диэн бэлиэтиибит биһиги уонна то ити эмиэ сүрдээх эдэр ыаллар буоланнар сүрдээх нэһилиэк ара культурнай, спортивнай араас тэрээһиммитигэр барытыгар хин биир кыттыыны хахайаан кыттыыны ылаллар. Ону тэҥэ ити оҕолорун хин биир бу сүөһүттэн да буоллун ити нэһилиэк олоҕуттан олох тэйиппэттэр. Хас биирдии тэрээһиҥҥэ бары семьянан кэлэннэр шуйбаатык активнай кыттыыны ылаллар. Оттон ити уопсайынан ити холобур бу сүөһүлээх сылгылаах эрэ дьонно ити баарыны таһаарбыттары сайылык оҕолоро диэн төрүт үгэстэргэ сыһыарыы үөрэтии диэн дии. Ол аата бу холобур икки баһана хаайыстыбалаабыт китти. Итинник сүөһү сылгы ииттэр дьоннор то баралы хорох кэтэх хаайыстыбаларга бааллара бу. Атын оҕолору итинникке үгэстэргэ үөрэтии эҥин ыытыллар бу оскуола представителлэригэр. Итиннэ туох дьиэтигитий Айталина Федоровна? Холобур оҕолору бу төрүт үгэстэргэ үөрэтии курдук. Оскуола дэр хаһайына диэн. Үтүө күннэн ол оскуола оҕолоругар аналлаах Амма улууһун били оҕо айымньытын дьиэтинэн проект көмүскээбиттэрэ туох диэн Дьөһөгөй оҕото диэн. Ол Дьөһөгөй оҕото бырайыагынан биһиги оскуолабытыгар быйыл туох арылынна? Куруһуок аһылынна. Сир эдэр хаһаайына диэн. Ону олохтоох биһи оскуолабыт үлэһитэ Яковлев Семен Ильич салайар. Ол кининэн буллаҕына оҕолору икки группалаах улахан уонна кыра алын класстар онно орто бөлөхтөн ол оҕолору илдьэн ити үүтээннэргэ, сылгы баазаларыгар илдьэн оҕолорго олох харахтарынан көрдөрөн, барытын быһааран, хааччахтары көрдөрөн элбэх туохтар буоллулар, дьарыктар буоллулар. Уонна бу хоторунааҕыта ол көрбүттэрин таах көрбөттөр, оҕолор туох үлэлэри оҥордулар. Научнай. Дакылааттары оҥордулар уонна бу ааспыт ааспыт эрэ нэдиэлэҕэ төрөөбүт тылым сүмэһинэ диэн конференция кытыннылар эфиргэ оҥорон сөп. Ол кини үчүгэй баайдык саҕалаата. Ону таһынан онтон биһи даҕаны хаһан да умнубат этибит. Ол оннук туохтары иһин бир төрүччүнү, кыраайы үөрэтэр туохтары тэрийэр этибит. Конференциялары ол курдук бара турар. Аха. Төрүччүгэ үксүн оҕолор кэпсииллэр ити бэйэлэрин туохтарын эһэлэрин, эбэлэрин, сэрии кыттыылаахтарын тустарынан кэпсииллэрэр. Хайаан даҕаны эмиэ ол тыа хаһаайыстыбатын эмиэ хайаан иһин бир тыа дьонноро бардахтара дии. Батта ону иһин бир ахталлар. Дьэ үөрэх представителлэр түбүн олох чопчу манныгы итааргынабын. Себети тоҕуон сылларга үөрэтиигэ национальная культура диэн урок баара дии анал урок. Билигин ити тоҕо сөргүтүллүбэтэ. Холобур эйиэхэ бэйэҕитэ кыах бэрилиннээ дии талыҥ диэн. Ити дьону сэргэни наһаа ыччаты наһаа үөрэтэр этэ. Биһиги оскуолабытыгар аха как раз хаһан даҕаны ити уруогу бырахпатахпыт. Тоҕуон сылларга тэриллибиттэн наар сыл аайы бара турар. Бастаан федеральнай программаҕа киирэ турар этэ. Национальная культура диэн үөрэтэр этибит. Культура Республики Саха Якутия диэн ааттаах этэ. Онтон бу икки сыл буолла туох эби үөрэх кэнниттэн ВУД диэн бар внеучебная аудиторная ол онно өбүгэ үгэһэ диэн хайаан да хас кылаас аайы дьарыктаахпыт бастакы кылаастан он биирискэ дылы бар он биирискэ дылы неделяҕа биир чаас хайаан даҕаны онно бэриллэр Хата ити буолар буоллаа дии биһигиттэн туохпутун хайаан Былырыҥҥаттан музыкабыт учутала ити Агриппина Горовна онон дьарыктыыр Итте иһиттэр маннык Николай Николаевич тайытаарынан холобур ити ыччат төһө хааларый ити кэлэрий барарый нэһилиэккититтэн нэһилиэккитигэр Ото биһиэхэ ыччаттарбыт син хаалаатыллар, тобу кэнники ылларга иһин хайаатылар. Ото хин бир баран үөрэнэн кэлэллэр. Төннөллөр де. Отон тух чыкаби наха киһи оннук хаалбаттар диэбэт, киһи бараллар ин диэбэт һэ. Ким эрэ барар, ким эрэ кэлэр. Ол быйсай дьаллар. Оттук массовай оттук Нэһилиэнньэм то хомойо иһин кэнники сылларга көҕүрүү турабыт. Ити ол курдук ити аҕыйах 5 сыл анараа өттүгэр холобура 800 эбит буоллахпытына билигин уже 700 көтүһэн олорор буолла Тиме та туохтан эбитэ буоллар тон үлэ суоҕуттан иин диэн хайыыллар та раз причина элбэх быһалаах та орох били манна кэлэн ыал ыал буолан хайаан киэҥ тон талахаллар олох сиэринэн буолла дии мен бэйэм көрүүбүнэн ити туохпут на мэһэйдээтэ буолах ипотека диэн киинэ хаалла дии программалар биир өттүнэн үчүгэй иккис өттүнэн охсуулаах ити булаана уже дьону куоракка тардыы диэн курдук буолан мен просто идик токудаалаппаннык оруобун оннук эбит. Уонна дьэ түмүккэр бу түмүкпүт бу кэлэн тиийэн кэллэ дьылы хайдык бастаан кимтэ кылгас кылгастык олох кылгастык сэ. Ото биһи кыраайы үөрэтээччилэр дьэ ити үйэтитии диэни күүскэ үлэлэһэ сылдьабыт. Манна биһиги олох суола баһыгар олорор дьон буоллахпыт дии. Суола үрэҕи устун 14 нэһилиэк бар. Суолу үрэхпит оттон биллэрин курдук улахан улуу Өлүөнэ эбэтигэр киирэн түһэр буоллаҕа дии. Онон биһи дьэ суолу ыһытыыр баһыгар олорор дьоннор бу олохтоох дьоннорун үйэтитэргэ ол үлэ ыытабыт. Сөп эһэ. Олох кылгастык. Аха. Оттон биһиги кэпсиэх буолбут дии били Улуу Кыайыыга аналлаах тэрээһиннэри. Онтон биири ахтан аһардабын да. Ол курдук былланы вторник айы радиоточка үлэлиэхтээх. Онно ол сэрии кыттыылаахтарын туһунан ахтыылар, ырыалар, хоһооннор. Оны таһынан пятница айы отечественнай киинэлэри сэрии туһунан көрдөрүөхтээхпит. Уонна коридор памяти аахсыйа тэрийиэхтээхпит. Сөп. Николай Николаевич олох кып-кылгас. Ото бу ылбыт ити төрөөбүт дойдуга анаммытынан төрөөбүт дойдуну көмүскээччи анаммытынан барытын инник күүскэ үлэлиэхпит диэн эрэннэрэбит. Дьэ күндүс тәшиэбит манан биирибит түмүктэнэр, эһиэхэ бары түйүнү.